Sabaanız hayırlı olsun, saygılı siiredicilär. Baurçu küüyündän studiyamıza musaafirlerimiz geldi. Ölä bir gözäl, bir büük aylä, çok uşaklı aylä. Şindi bän sizi tanıştıracam onnarın. Studiyamızda karşılêêrım Çernioglu aylesini, Evgeniy hem Lüdmila, ana hem boba. Sabaanız hayırlı olsun. Sabaa hayırlı olsun. Hem dä, elbetki, hem büük onnarın zenginniklerini, onnarın uşaklarını karşılêêrım. Viktoriya. Sabaa hayır olsun. Sabaa hayır olsun. Veniamin. Hayır olsun. Hayır olsun. Emiliya. Hayır olsun. Hayır olsun. Mark. Hayır olsun. Yanımda. Alina i Karina. İkizlär. Gözäl kızlar. Anjela. Hayır olsun. Hem dä Matvey. Sabaa hayır olsun, Matvey. Доброе утро. Привет скажи. Привет. Matvey biraz utanacek, ama Matvey en küçük aylenizdä. Kaç yaşında? 4. 4 yaşında. En büük uşak? 17. 17 yaşında. Ne gözäl hem ne mutlu. Saa olasınız, ani geldiniz bizä. Çok gözälsiniz, çok ölä bölä aydınnattınız studiyamızı. Sevindim, ani hem sevinerim, ani Gagauziyada var gözäl bölä aylelär. Var bölä analar, bobalar, angıları korkmêêrlar ayleyi taa büük yapmaa, taa sıcak ürekli, taa canlı, korkmêêrlar zorluklardan. Hem dä te bölä zenginniklär gelirlär bizä studiyamıza. Öncelikle isteerim, tanıştırasınız kendinizi. Acaba düşündünüz mü gençkän, düşünärdiniz mi, ani bölä büük ayleniz olacek, ani o kadar gözäl, çok uşaklı ayleniz olacek? Evgeniy, bekim sizdän başlayacez. Bän kendim büüdüm, duudum, büüdüm büük ayledä. Yoktu düşünmäm, ani kaç uşak bizdä olacek, düşünmediydim bunu. Ama büük aylä bana deyni diil bir nesä dä, bir problem gibi olsun, ili bir zor gibi olsun, ili te o ne bir, ani insan, ani bän istämeerim. Taa duumaktan, taa küçüktän bän annadım, ani bu var Allahtan, biz kayıldık büük aylä. Kaç uşak vardı sizin aylenizdä? Biz edi. Edi uşak var. Benim var. Biz beş kardaş, iki dä kızkardaş. Gözäl. Lüdmila, siz acaba nasıl düşündünüz mü? Siz dä, bän bilerim, ani büüdünüz büük uşaklı ayledä, ama sizdä vardı ne kadar uşak aylenizdä? Biz beş uşaktık, dört kızkardaş, bir dä kardaş. Ay, ne gözäl. Da. Biz pek islää yaşardık kızkardaşlarlan, bizä pek islääydi. Da bän ölä düşündüm, ani bizdä dä ayledä olmasın az uşak, da olsun çok olsun, şennik olsun, şennik olsun. Ölä isteerim biraz getirdäsiniz aklınıza gençliinizi, nasıl tanıştınız, nasıl aylä kuruldu? Biz barabar bir kliseyä gidärdik. Gençliimiz, var demää, geçti barabar bir izmettä. Biz bir kliseyä gideräk bilä izmet edärdik Allaha, inancıyız. Orada da buluştuk, orada da bizim kuruldu aylemiz. Kilsä bizi ilafladı, Allah bizi ilafladı. Bölä çeketti bizim barabar yaşamamız. Karı seviner, açan kurêr ayleyi, ama açan karı ana olêr, şansora başka duygular, bu duygular sonsuz. İlk kızçaazınız duudu sizin, tanıttırınız onu, hem dä sizin duygularınızlan paylaşınız. İlk bizdä kızçaaz Vika. Viktoriya. Viktoriya. 17 yaşında, bän sanêrım, ani o da söleyecek kendisi. Evet. Viktoriya, tanıttır kendini. İsteerim, herkeziniz bir ara annadasınız, kaç yaşındaysınız, neredä üürenersiniz, angı okulda? Benim adım Vika, bän 17 yaşındayım. Bitirdim 11-inci klası, geçerim 12-nciye. Liţey Maşkov. Da, liţey Maşkov, Çadırda. Zaatlanêrım, oynêêrım te fleytada, biraz çalêrım, beenerim yapmaa nesä kendi ellerimnän, resimlemää, bir şey dikmää, hepsindän biraz. Hepsindän biraz. Gözäl. Anan seni üüreder, terbieder, ani hepsi işlerdän üürenäsin. O ilk en büük ayledä, büüklär taa çok üürener, çok yardım alêrlar. Bunnar ilk, o üzä küçüklär üürenerlär büüklerdän. Onnarı hepsindän çok sıra geler. Gerçektän büüklär örnek gibi küçüklerä, onuştan birazcık başka ответственность, ani taa biraz başka türlü duygular var büüklerdä. Veniamin, 16 yaşında. Da. Benim adım Veniamin, bän 16 yaşında. Üürenerim genä Çadır kasabasında, Maşkov liţeyindä. Bitirdim 10-cu klası, geçerim 11-ci. Bän isteerim olmaa programist, уже üürenerim. Şindän taa. Muzıka. Muzıka okuluna da gidersin, görerim, instrumentleriniz dä var elinizdä. Biz dä onu sesleyecez, nasıl öter bu instrumentlär bu gençlerdän. Sän çocuklardan hem büüksün. Da, hem. Sän bobaya da yardımcıysın. Nasıl ölä duyêrsın kendini, ani bän büüküm, bana çocuklar bakêrlar, onnar lääzım olsunnar benim gibi ya da bekim dä taa da ii örnek gibi olêrsın onnara. Da. Savaşêrım, savaşêrım olmaa. Savaşêrsın olmaa. Öteyä dooru ilerleeriz. Emiliya. Ne gözäl adın da var, Emiliya. Hep, herkeziniz gözälsiniz, herkeziniz, ama Emiliya birazcık diişikli. Benim adım Emiliya, bän 14 yaşında. Üürenerim bizdä Bohçada şkolada, sekizinci klası bitirdim, geçerim dokuzuncuya. Bän pek beenerim muzıkayı. Bilmeerim neçin, no bän beenerim oynamaa kemençedä, birazcık fortepianoda hem dä gitarada. Gözäl. Muzıka okulunuza kim getirdi sizi? Kendiniz mi düşündünüz ya da ananız, bobanız mı, ya da nasıl ölä oldu? Ani muzıkayı da seversiniz, bu da çok önemli bir iş. Nu, biz gördük bizim kardaşlarda, троюродный. Yakınnarda. Da. Da bizä ana-boba söledilär, var nicä biz dä gidelim. Da biz kayıl geldik da gittik. Aha. Şindi hep kızkardaşına bakarak hem dä kardaşına, sanêrım ki, sän dä ölä çekildin, ani sän dä üürenäsin hem biläsin notaları, muzıka ötsün aylenizdä. Diil mi? Ona üçü bir yılın bira gittilär şkola, muzıka şkolasına. Biz onnarı verdik, hep barabar bilä onnar gittilär. Çadıra gider, ölä? Çadıra. Çünkü kolay da diil, ani getirmää her gün, bekim dä her gün diil, ama okula her gün, muzıka okuluna da. Üç kerä aftada, kim sıra dört kerä, onnar her afta, vot, üç kerä, kim sıra dört kerä giderlär Çadıra. Taa küçük onu bän götürärdim. Bir şey kalktılar, kendileri gittilär, bir şey taa ilin oldu. Oldu bir ölä bir moment, açan Veni dedi, ani bän всё, gitmeyecäm başka muzıka okuluna. Bän dedim, sän gidecän, raatça gittin, bitirecän. Boba dedi, bobanın lafı geçer. O gitti, sora bana dedi, islää, ani sän o zaman yollandırmışın beni. Büün sever muzıkayı çok. Gerçektän muzıkayı severkän, sansın biraz dünnä dä başka görüner, ölä mi? Matvey neylärse bizä isteer söylemää, ne Matvey söleyecek bizä, ne ölä? Матвей, сколько тебе лет, Матвей? Скажи мне, давай познакомимся. Сколько тебе лет, скажи? Скромничаешь. Скажи, мне 4 года. Ты в садик ходишь или дома? Матвей, дома маме помогаешь, папе? Нет, он ходит в садик. А, ходит в садик. Конечно. Здорово. Есть у тебя там в садике друзья, Матвей? Кто у тебя в садике есть? А ну расскажи про друзей своих. Ну ладно, Матвей пока скромничает, мы дальше продолжим знакомство. Марк, да? Марк. Benim adım Mark, bana 13 yıl. Bän giderim okula Bourçuda, altıncı klası bitirdim, giderim edinci. Muzıka okulda giderim, dördüncü yıl bitirdim, gidecäm beşinci yıl. Beenerim oynamaa futbol. Класс фортепиано, Класс фортепиано, ölä mi? Ne gözäl, hepsi muzıkantlar burada. Burada bir orkestr var nasıl kurmaa. Gerçektän dä var instrumentlär. Sanêrım ki, büün deerim, işidecez, nasıl öter bu muzıka. Gözäl. Şindi kızlarlan da tanışacam. Karina hem Alina. Kim Karina, kim Alina? Скажи. Арина? Карина. Да. Ага. Братья, сестрички вас различают? Я бы не различила. Вы двойняшки, близняшки? Двойняшки. Двойняшки. Сколько лет вам и чем вы занимаетесь? Что вы делаете? 8 лет. По 8 лет, да? Да. В школу? Ходили? Какой класс? В школу. В первый класс. Мы закончили первый класс. Понравилось вам в школе? Да. Да. У вас там наверняка много друзей. Очень много. Очень много. Весь класс с нами дружит. Отлично, очень хорошо. Ну, значит, и вас научили дома дружить, и быть добрыми, хорошими, и в школе тоже быть хорошими девочками, так? А в школу с кем вы идёте в школу? Самостоятельно или уже идёте вот со старшим? С Марком. С Марком, да? Как здорово, когда есть старший брат, с которым можно пойти в школу. Отлично. И ещё у нас Анжела. Привет, Анжела. Как дела? Хорошо? Ты чем занимаешься? Давай, вот, давай знакомиться. Что делаешь? Чем любишь заниматься? Рисовать. Рисуешь? Что ты любишь рисовать? Картины. Картины какие? Разные. Красивые. Красивые, красивые. А что ты в своих картинах отражаешь? Что тебе нравится там рисовать? Вот что больше? Природу ещё рисуешь, да. Солнышко, наверное, да? Семья. Семья. Здорово, золотые слова. Да, они все почему-то так сильно очень любили рисовать семью. Маму, папу и детишек. Действительно, очень странно, что дети любят рисовать семью. Bravo. Çünkü ölä onnarı terbiedersiniz, ölä onnarı üüredersiniz, ani uşaklar annasınnar, ne bu ana-boba, ne bu saygılık. İsteerim, annadasınız aylenizin ценности семейные, aylenin kanonnarını, nasıl terbietmää bu kadar çok uşak. Ani bekim bän deerim çok, sizä dä çok görünmeer. Ama ayledä kimdä var bir uşak ya da iki, deerlär, şansora, üç uşak şansora çok. Siz nasıl deersiniz? Siz nasıl bulêrsınız bunu? Bizä o diil çok, bizdä yok hiçbir zeedä, yok biri, angısını biz sevmeyelim. Şükür Allaha, biz sevineriz, ani bizdä var sekiz uşak. Onnar hepsi gözäl, hepsi çalışkan. Rusça bizdä способный, bilmeerim, gagauz dildä bu laf ne olsa. Talantlı. Talantlı. Becerikli. Da, hepsi becerikli. Da. İlk azdan bir işçik zordu. Açan kalkındı büüklää, onnar bizä oldu çok yardım. Yardım oldu çok. Anam, bobam, onun anası, bobası. Biz şükür Allaha, şükür deeriz, ani biz вот böläyiz. Bizä deyni bu diil neysä bir şaşılacek, ani, nicä rusça из ряда вон выходящие. Biz hristianız. Severiz Allahı. Biz savaşêrız yaşamamızı hem aylemizi kurmaa Allahın lafına görä. Ani olsun sevgililik, olsun uygunnuk. Biz üürederiz sevsinnär biri-birini, yardımcı olsunnar biri-birinä. Bunnar hepsi yardım olêr, ani bizi onu tutmaa, birliktä onnarı tutmaa. Ani olmasın çekiş, olmasın kavga. Onnar biri-birinä yardım ederlär, bir urok mu yapmaa, muzıkada mı lääzım kana. Tölä bizim aylemiz дружный, birliktä, birliktä. Birliktä. Biz şükür ederiz Allaha, ani o yardımnı bizä bölä doortmaa, üüretmää. Biz barabar gideriz klisä, toplantılara bizim, izmet ederiz barabar. Onnar çalêrlar orkestrda, çalêrlar сольное пение. Bölä biz kurêrız bizim aylemizi. Aha. Te dediniz, kavga olmasın. Ama neysä, yaşamakta ölä, ani bekim bişeylär olêr, bekim bişey, bir kimsey dooru yapmadı. Nasıl çözersiniz? Veniamin, sän hem büük olarak çocuklardan, sän nasıl çözersin? Bekim çocuklar bişey dooru yapmadılar, bekim dä kızlar. Ya da kızlarlan uuraşêr, kızlar gülerlär, var bişeylär. Açıklayın. Onsuz da olmêêr. Dooru. Olêr problemalar, olêr, nasıl annamêêr biri-birimizi. Ama biz hızlı onu, neysä, çözeriz. Uslandırêrsınız. Çözeriz, da. Hızlı. Nasıl? Mam, ana, boba yardım ederlär bizä kimär kerä. Ama çözärkän bir problema olêr, bir воспитательный процесс. Da. Nasıl olêr? Nasıl olêr? Ne söleersin? Var kardaşın, var küçük kardaşın. Ne söleersin, nasıl terbiedersin, nasıl dooru deersin? Ani bunu yapmadın, ama ya bölä. Te bunu isteerim. Bän sana getireyim birkaç argument, sän bana getir birkaç argument. Da biz уже argumentleri yaraştırêrız. Kompromisa. Da geleriz kompromisa. Da, kimsey lääzım aşaa kalsın. Da. Kimsey saysın öbürünü. Ani barışmalık olsun, uygunnuk olsun deyni, o bölä olêr, açan kimsey aşaa kalêr, sayarak öbürünü, это o. Ama çocuklar ölä terbiä ederlär çocukları, ani onnar hep bir üüsek. Sän nasıl bulêrsın, ani çocuun mu olsun son lafı, ya da var nasıl kompromis olsun? Ani главное мужское слово, или можно уступить? Bakarak Bibliya, adam var ayledä baş. Ama adam da severäk, скажем, karıyı, kızı, o ancak aşaa kalsın. Onda bişey prost yok, bişey, ani постыдно olsun adama, yok. Dooru, yaşamamızda da ölä, Bibliyaya bakarak. Da, uşakların arasında yok ölä, nicä karı hem kocanın arasında, ani koca baş, karı yardım. Uşakların arasında bölä olmêêr. Kim sıra geler çocuklar aşaa kalsın. Ama çocuklar sanêrım ki bilerlär onnarın işlerini, ne işlerlän zanaatlı çocuklar, ne işlerlän kızlar. Ölä mi? Olêr ölä, ani paylaşêrsınız. Ne bana söleyecek Viktoriya, büük kız olarak ayledä, nasıl kendini götürersin, nasıl kendin çalışêrsın, ani kızlar da bakarak sana, sana benzesinnär? Bän büük, en büük bizim ayledä. Bän besbelli büük dayak olêrım benim anama. No biz evdä işleri pay ederiz benim kızkardaşım Emma. Biz hepsini bilä yapêrız. İçerleri paklamaa, toplamaa, yıkamaa bulaşıkları, onu, bunu. Bilersiniz, bän ölä bakêrım, göreyim, nasıl başlêêr sabaa. Çünkü hepsi güler, çünkü annêêr herkezi. Nasıl, hepsi lääzım okula gitsin, hepsi, Matvey lääzım yaslä, küçük uşak başçasına gitsin. Nasıl bu proţes olêr? Söleyin bana, Emili. Nu, sabaa çekeder, ilk kalkêr bizdä buba. Kaçta? Çok erken. 6-dan. Bilmeersiniz. Biz bu zamanda uyuyêrız. Dooru, ölä. Nu, здорово. Çok yaşa. Biz toplanêrız şkolaya da gideriz bütün gün почти orada. Varsa muzıkalnıy şkola, biz gideriz orayı. Sora geleriz, yapêrız urokları, beki kaldı vakıt, yardım ederiz sanaya. Naşey sölemää kanikullarda için. Kanikullarda genä kalkêr ilk papa. Biz dä uyuyêrız 9-adan. Nu, brakêrlar, var nasıl. Şindi okuldan sora biraz var nasıl dinnenmää. Nu, papa da lääzım, birazcık. Lääzım. Da. Hepsi lääzım biraz dinnensin dä. Naşey var nicä sölemää. Biz kanikullarda yardım ederiz anaya-bobaya, особенно yazın. Açan var. Nelär yapêrsınız? Da aulda. Nu, tepliţa var bizdä. Tepliţanızı kendiniz büüdersiniz. Kendimizä deyni büüderiz hepsi. Bu hem ii saalıımıza deyni, hem ii. İsteersin taa bir şeylär sölemää? Ölä, okula gidärkän ya da sabaalän kalkarkan herkez biler kendi ercezini, kendi rubalarını. Ölä mi? Ölä terbiä edersiniz onnarı, çünkü Lüdmila. Sabaalän, açan kalkêrız, bän söleerim, hadi kim koyacek çayni, davay, çocuklar, kızlar, yardım edin küçüklerin saçlarını toplamaa, pelicek örmää. Olêr zavtrak, sora daalışêrız. Kim şkola, kim sade adam işä gider. Bän dä evdä kalêrım. Siz evdeysiniz, ölä? Bän evdä kalêrım. Hazırlêêrım obed. Sora genä hepsimiz toplanêrız. Bizdä bu nicä tradiţiya, sabaalän bütün aylä, üülendä, avşamneyin hepsi toplantı. Yalnız bizdä yok ölä, ani imää yalnız. Herkez bekleer biri-birlerini. Da herkez sorêrlar. Biz taa imedik, hepsimiz bilä toplu. Bizdä o pek paalı, bän sanêrım, ani bütün aylä toplanmaa. Biz laf, konuşmaa интересно. Ölä bir o sölmüş, bir bu naşey sölmüş. Herkez annadêr, nasıl gün geçti, ölä mi? Da. Bän bilerim, ani sizdä var gözäl bir tradiţiya, türkü dä çalmaa aylenizdä, ya yortularda, ya da bekim kimin duuma günnerindä. Var türkünüz, isteersiniz onu bizä çalmaa? Nesoy bu türkü? Что такое семья? Al gitaranı. Çalacanız bir erdä onu, ölä mi? Çalacek kızlar, bän gitarada oynayacek muzıkayı. Bu türküyü maasuz ayırdınız neçin, Bünyamin? Lafları pek gözäl açıklêêr halis aylä baalıkları. Gözäl. Hadi başlayalım. Веселее, хорошо? Что такое семья? Каждый близко знаком. Мама и папа — это ты и я, и детей полный дом. Что такое любовь? Может, сложно понять. Я знаю, папа мой любит маму, о чём ещё мне мечтать? Даёт Бог людям любовь и учит верными быть, всегда обиды прощать, друг друга не обижать. Когда любовь дарит плод, то будет крепкой семья. Мама, папа и мы, и, конечно же, я. Я Бог семью подарил, я очень искренне рад. Всегда поднимут и настроение сестрёнка и классный брат. Дорожите семьёй и цените всегда. Те минуты общения вместе не забыть никогда. Даёт Бог людям любовь и учит верными быть, всегда обиды прощать, друг друга не обижать. Когда любовь дарит плод, то будет крепкая семья. Мама, папа и мы, и, конечно же, я. Даёт Бог людям любовь. Всегда обиды прощать, друг друга не обижать. Когда любовь дарит плод, то будет крепкая семья. Мама, папа и мы, и, конечно же, я. Bravo. Bravo, bravo, bravo. Pek gözäl oldu. Söleyeräk, neylän bizim sabaa çekettik, bir laf ettik. Dooru söleer uşaklar, savaşêrım sabaalän ilkin kalkmaa bän. Olmaz, bir ölä geç geldim, ölä neysä dä. Ve hepsini kaldırarak sabaalän bizim var ev kuşlarımız, hayvanımız, onnarı doyurup. Nasıl etiştirersiniz, nasıl tertiplersiniz? Bizdä paalı, ani nicä söledi eşim dä, sabaalän biz hepsimiz toplanêrız barabar. Ani sabaa ekmeeni bilä iyeriz, no onun öncesindä biz çeketeriz günümüzü duaylan. Dua yapêrsınız, gözäl. Duaylan çeketeriz. Avşamnän hepsimiz biz genä toplanêrız barabar. Günümüzü dä bitireriz genä duaylan. Biz savaşêrız üüretmää uşakları da, hepsini bundan saysın Allahı. Ani okusunnar Pisaniye, Bibliya bizä var pek paalı. Biz her avşam olamêêr, ani barabar okuyalım, no nezaman olêr, biz savaşêrız, ani bizdä olsun o bizim her günümüz, her gün bizdä olsun bu laf. Her gün, her günä mutlu olalım hepsimiz. Bu bizim var bir основа, biz rusça deeriz, ani olarak hristian, ani Allah olsun bizdä ilk, bizim aylemizdä, bizim işlerimizdä, herbir iştä. Gözäl. Ne var en paalı bu er üzündä, bu aylä? Siz dä gözäl bu ayleyi kurmuşsunuz. Ana olarak, Lüdmila, isteerim sizi sorayım. Gerçektän ne kadar lääzım olsun büük canınız, ani o kadar kaplasın herbir uşaa. Çünkü herbirinä lääzım sevin veräsiniz, sevgi veräsiniz, sıcaklık. Nasıl Ölä ana gibi nasıl duyêrsınız kendinizi, nasıl etişer sizin bu duygularınız hepsi uşaklara hem kocanıza da, elbetki? Büük aylä birdän olmadı. Yavaş-yavaş ürek dä kableder. Bän sanêrım, ani açan içindä var желание, bän sanêrım, ani yok bişey, ani это yakışmêêr olsun. Bana yardımcı oldu, adamım oldu yardımcı, ana-bobalar oldular yardımcı. Bana o kadar olmadı zor. A o zorlar da kaldı geeri, ona sansın unuduldu, потому что te bu şennik, te bu islää momentlar, onnar kalêrlar. Biz gideriz ileri, zorlar kalêrlar geeri. Söyleyin, zorluklar hep o kadar var. Bu sizä sade baş elderim, ani Allah da yardım eder sizä onnarı ilerletmää, ama biri-birinizä dä yardımcı olêrsınız. Ama devlet yardım eder mi? Yardım eder mi? Ne soy yardımnar var sizä, ölä büük ayledä uşaklar? Söleyelim doorusunu, az. Az. Devlet yardım eder az. Bu kötü. 3 yaşa kadar, ani, пособие veriler uşaklara, biz onnarı kablettik hepsini. Bir parça vakıt diil çok, социальное пособие, ani, veriler, biz kablettik, diil çok vakıt. Nu, bakınca, biz ne vakıtta yaşêêrız, hem ne var zorlar, to o yardım az. Sölesince var. Nu, biz söleyelim, ani biz kendi umudumuzu devletä kurmadık, koymadık hiçbir kettä. Kimsey bek düşüner, ani te onnar çok uşak da, onnar vererlär çok para, onnar o işi para için uşaklıı durdurêrlar. Diil bu işi. Biz severiz uşaklıı, biz severiz Allahı. Yardım oldu, öncä söledik, bizim analarımız, bobalarımız yardım oldu. Dostlarımız yardım oldu bizä. Oldu yaşamakta zorlar, çok oldu zorlar. Geldi yaşamakta nicä hepsindä kahır da geldi, başka zorlar da geldi. No, şükür Allaha, biz geçtik hepsini, Allahın yardımınnan hepsini geçtik. Oldu, ani para da etişmedi. Var bölä. Nicä hepsindä. Küçük aylelerdä dä var, ama büük aylelerdä biz umudumuzu koyduk Allaha. Bän söleyecäm, ani bizim yaşamakta ölä oldu. Ani bizi bilmeyän kişi, angısınnan biz siftä beki daje buluştuk, bir kerä beki daje yaşamamızda, ani bizim zorumuzu ondan o kişi aşırı Allah bize yardım oldu bizä bizim zorumuzda. Biz bölä kurduk yaşamamızı, aylemizi, ani umutlan Allaha. Biz umutlanmadık devletä, ya taa kimäsä dä. Ama zorlarımızda da gördük, ani Allah bizi brakmadı. Bizä yardım oldu her vakıt. Gözäl. Bilersiniz, uşaklar, pek gözälsiniz gerçektän. Ölä üzleriniz dä açık, cannarınız da gözäl. Bän bilerim, ani sıkça ölä aylelerdä, neredä bir uşak ya da iki, onnar ölä birazcık taa şımarık, taa zulum. Bilerim, ani bölä büük aylelerdä uşaklar bilerlär ellerdän dä yapılan işleri. Bilerlär başka da işleri, çalışmaları, çünkü ana-boba hazırlêêr. Hazırlar, yok nasıl hazırlamamaa, yardım lääzım herzaman. Bu yaşamanızda sanêrım ki çok şükürlär isteersiniz sölemää ananıza. Kimdän başlayacez, kim ne isteer sölemää kendi anasına, ananıza? Çünkü sordum, ne kadar sevgi var, ne kadar sevgi var içindä mamuda, o hepsini verer uşaklara. O hiçbir şey var, nasıl deyim, ani brakmêêr kendisinä, hepsini verer kendi uşaklarına. Ölä istemiş Allah, hem dä ölä istemiş kendi ana. Kimdän başlayacez, kızlar? Var nicä söleyim, ani ana herkerä oldu dayak bizä deyni, hem zor vakıtta o bir dost, cana yakın, ona var nicä dä sölemää, ne var senin üreendä. O sevinärdi, açan bizä islääydi, açan bizä prosto, bizim yanımızda herkerä durardı. Başka taraftan var nicä söleyim, ani şkolada açan nesä sölärdilär yapmaa, tam resimlemää bir рисунок ili yapmaa nesä bir поделка. Mamu herkerä bizä yardım edärdi. Tutêrım aklımda, ani kaç kerä kaldıydı gecä yarısı da oturmaa yapmaa. Nu, mamu herkerä yardım edärdi. Mamu çok geceleri uyumêêr, açan var uşaklar. Bünyamin. Nasıl söleyim? Bän çocuk, bana taa çok baba yardım olêr. Ama mamunun da payı burada var. Bir şey yapmalısın, dedi kakum şkolaya. Bän kendim diil resimciyim, diil elin nasıl yapayım. O bana hepsini yapardı. O bana çok yardım etti. Yardım etti ilerlemää bu işlerdän. Bir şey lääzım olursa, bän gelärdim ona. Baba kimärki olayı da yok işte. Da gelärdim ona. Bän taa varım çocuk, bän büüyerim dä, apetit tä bendä büüyer her gündän. Da bän açan gelemää, bendä herkez var imää evdä. Herkez var imää. Onun için bän söleyim şükür anama. Hem herkez için, ölä mi? За всё. Emilya. Nu, bana deyni ana. Var nasıl biraz çekilersin dä bakarsın anana. Çünkü sanêrım ki taa da ölä dalgalandırêrsın hepsimizi. Nu, bana deyni ana kalêr o ana. O bana bir yakın dost. Bobaylan bilä ona bana pek yardım ettilär. Mamu bana yardım etti начальный şkolada pek çok. Ama büük şkolada bana уже batuylan kaku yardım edärdilär taa çok. Nicä söledilär, поделки, plakat yapardı pek çok. Gecelerdä uyuyamadı. Bilmeerim, bän прям bu plakatın üstündä прям aaladım, nasıl lääzım yapmaa. Hadi bän sana yardım edecäm. Ne kadar yalpıcık mamun, ölä mi? Pek severiz onu, pek beeneriz. Şükür ederiz Allaha, ani o bizdä var. Ani o yardım eder bizä bobaylan bilä. Gözäl. Mark, что можешь пожелать маме? Beki nelär söleyecän anana, ne kadar o senin için dä kaplêêr senin canını? Bän isteerim sölemää ana hem bobama çok saa ol. Onnar da bana yardım edärdilär, pek çok yardım edärdilär, açan bana zordu. Hem bän isteerim brakmaa okulu, muzıka okulu, ama bana da sölä, gidecäm bitkiyädän. Da bän şindi pek beenerim oraya gitmää dä, muzıka beendim. Şükürsün anana, bobana, şükür edersin. Çünkü bu da yardımcı olacek yaşamanda. Bu da sana bir, beki bir zanaatın olacek ya da, ani dolaştırmayacek. Ölä mi? Что пожелаешь маме? Ne söleyecän mamuna? Какие пожелания? Sakınêrsın? Mamunu beenersin? Pek beenerim. Pek beenersin. Матвей, мамочку любишь? Ну скажи, мама, скажи маме, как ты маму обнимаешь? Как обнимаешь маму? Любишь маму свою? Больше всех на свете? Покажи как. Ну покажи. Bilerim, ani gerçektän bölä, uşak sıkıldı. Kızlar, ne söleyeceniz, что пожелаете маме своей, мамочке любимой? Потому что büütmää birär-birär uşakları hep kolay diil, ama ikizlärlän, ikizlärlän nasıl, bilmeerim, nasıl karı halleder hepsi işleri, hem nasıl, açan ikizlär duudular, nasıl, kim yardım etti, kim, bu pek zor. Çünkü birisini doyurêrsın, öbürsünü yıkamaa, her moment çok önemli. İlktän biz düşünärdik, ani nasıl olacek zor, nasıl biz yapabilecez, gecä uyumaa, gündüz işlär. Ama şükür Allaha, onnar ölä yavaştılar. Gecä birär kerä uyanardılar, bana braktılar uyumaa. Sabaalän biraz как раз bu завтрак, şkolaya gitmää, uşak başçasına lääzım. Onnar da uyanardılar. Всё, benim vakıdım onnara deyni. Bän уже dedim, hadi siz pelecekleri örün, çocuklar, siz çaynik koyun. Adamda oldu çok yardım, ne zaman lääzımdı ne yapmaa, işlär sabaalän, bu sıkı-sıkı işlär, yardım olardı. Bän dä onnara sabaalän, как бы, vakıt onnara deyni, всё. Onnarın бутылочка, всё, смесь yapmaa, как бы. Hepsi. Девочки, что пожелаете маме? Карина и Арина, что пожелаете? Какая у вас мама? Ну, скажите, чтобы я тоже громко. Добрая. Добрая. Весёлая. Весёлая. Самая красивая. Самая красивая, самая лучшая. Какая мамочка? Самая любимая. Да? Gerçektän, uşaklar paylaştılar kendi duygularınnan. Tebrik söleerim, ani sevinerim sizi görärkän. Sevinerim, ani geldiniz. İsteerim siz dä biri-birinizä, sizin aylenizä ölä dua edäsiniz, ölä ne söleyeceniz aylenizä, hem dä ne söleyeceniz ölä gençlerä, angılar düşünerlär, bir uşak mı, iki uşak mı, ya da bekim diil edi-sekiz, ama ne söleyeceniz analara, bobalara, ne kadar onnar korkmasınnar mı, ne kadar lääzımnı ilerletmää kendi soyunu, kendi ayleni, ani dä bölä er üzündä olsun bölä gözäl çiçeklär, bu uşaklar. Biz, var bizim dostlarımız, ani okuldaydık bilä, ondan sora angısında aylelär küçük, no, biz, конечно, biz annêêrız, ani hepsi kendisi принимать решение, nicä, ne kadar olsun aylesi. Biz söleeriz, ani büük ayledä dä bu zor da, onnar görüner, onnar pek zor, onnar gelmeer bir kerä hepsi. Onnar sora çıkêr, как бы, olêr, kişi açan var sevgililik onda, o bu zorları annamêêr, o duymêêr, onnarı geçirer. Açan var barışmalık, annaşmak, uşaklar, onnar, nicä sölendi, onnar açan biraz büüyer, olêr dayak, yardım, büüklär yardım eder küçükleri bakmaa, üüretmää küçükleri. Hem dä bu sevinmelik ne geler, o örter hepsi zorları. Bän söleyecäm, ani korkmasınnar, ani olsun aylä büük. O diil o kadar zor, te ne kadar bizä onu göstererlär, hem ne kadar söleerlär. No, bu var paalı. Hem biz olarak hristian, biz sanêrız, ani bu var paalı Allahın önündä dä. Buna var bir baaşış bizä uje bu erdä. A biz bileriz, ani açan biz olacez göklerdä, bizi orada bekleer baaşış. Hem dä açan var annaşmak, saygılık, ozaman ayledä dä her şey olêr sırasıncasına, hem dä olmêêr kavga ya da tartışmaklar. Siz ne söleyeceniz genç analara, isteerim sorayım sizä. Ne söleyim? Bän dä söleyecäm, ani diil lääzım korkmaa. O zorlar hep ölä geçer, unudulêr da kalêr. Küçük ana uşakları zor biraz, bakmaa onnara lääzım. Ama açan te ölä büüdülär dä, şindi bakêrım, onnar nicä драгоценность, прям как nicä золото. Bakêrsın da deersin, islää, ani bän kabletmişim bu uşakları. Da sevinerim şindi, ani benim bölä uşaklarım var. Saa olasınız. Bän isteerim sizi şükür etmää taa bir kerä. Saa olasınız, ani geldiniz. İsteerim siiredicilerä söleyim, ani, saygılı siiredicilär, musaafirlerimiz Baurçu küüyündän büün geldilär bizä. Ana, aylä Çernioglu, Lüdmila hem dä Evgeniya, hem dä onnarın uşakları Viktoriya, Veniamin, Emiliya, Mark, Alina, Karina, Anjela, Matvey. Şükür ederim, ani geldiniz. Ama programanın sonunda isteerim bir muzıka kompoziţiyasını çalasınız. Çünkü bilerim, ani büün çok lafettik, ani okula gidersiniz. Ani şansora sizdä evdä var sizin orkestrunuz küçücük. Biz onu sesleyecez. Taa bir kerä şükür ederim sizi. Gününüz gözäl geçsin. Ama uşaklardan bir muzıka kompoziţiya bekleriz. hem dä bütün candan, bütün ürektän isteerim, dua edeyim sizin aylenizä saalık, usluluk. Hem dä aylenizdä hep bir olsun ev şennii, uşakların gülüşleri ötsünnär, uşakların cannarı işidilsinnär, hem dä zorluklar bir tarafta kalsınnar, hep bir yardım edäsiniz biri-birlerinizä, hem dä sevindirärsiniz bizi. Biz dä GRT kanaldan sizä bir, ölä bir baaşış isteeriz vermää. Alınız, Lüdmila. Sizä ana olarak sizin önünüzdä baş iildeerim. Hem dä var ölä bir söleyiş: varım bän, ana, var benim uşaklarım. Ko ölä olsun hep bir bütün yaşamanızda, hepsimizdä. Saygılı siircilär, programa Eni gün yaklaştı kendi sonuna. Bän deerim sizä, kalın saalıcaklan, gelän buluşmaklaradan.